in adiutorium meum intende. Domine, quantum me persequitur. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Immens rex potentiae, Christe, nunc Patris gloriam nostrumque tecus mortis, mortis redestiacula infir manus da supplices, magnumque petens praemium, mortem quam semper stipuerat, victor Calchas timoris, surgens fortis et duro, Paschali nostris mysterium peccatorum susmortuus, ad vitam semperibus vitam partire gratiae, usque cum redideris, ornata nos cum laude, iam promptos invenias in lucem nos et requiem serenos iudex Ascime, hospes sanctae Trinitati, devixit atque caritas tumque vocaburum, qui nunc exutos corpore in regna Patris inviā, ut teco laudet perpeti. Amen. Sana, Domine, animam meam, quia peccavi tibi. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, in adiuvandum me festina. Condatunt repereantur, qui ferunt animam meam. Avertantur retrorsum et eum pescam, qui voluit mihi mala. Convertantur propter confusionem suam, qui dicunt mihi: Exultent et laetentur in te omnes qui quaerunt te, et dicant semper: Magnificetur Deus, qui didit salutaretur. Ergo vero tu. Domine, nemo rex. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O vacuis incipito me integra tuo, convertisti captivitatem Iacob. Redixisti mihi vitatem plebis tuae, obtenuisti omnia peccata eorum. Convexisti omnem iram tuam, revertisti ad furor indignationis tuae. Convenimus Deus Sabaoth hostem, et averte iram tuam a nobis. Nunc in aeternum inconspexis nobis, aut extendis iram tuam de generatione in generationem? Non ventu conversus aedificatis nos, et rex tua retrahuit tuum dignem. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Audiam qui vocatur Dominus Deus, quoniam loquetur pace nobis suos, et ad eos qui completuntur orbem. Verum tamen competentes iam salutare iussimus, ut inhabitet gloria in terra nostra. Misericordia et veritas perpetuas sibi, iustitia et pax consumatae sunt. Veritas de terra rota est, et iustitia de caelo prospexit. Et enim Dominus dabit dignitatem, et terra nostra dabit fructum suum. Iustitia ante eum ambulabit, et ponet in via cursum suum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Inclina, Domine, aurem tuam et exaudi me, quoniam inopis et pauper sum ego. Custodia anima mea, quoniam incertus sum. Salus ergo, Deus meus, sperantem in me. Miserere mei, Domine, quoniam ad te clamavi tota die. Laetifica animam servi tui, quoniam ad te, Domine, anima mea elevavi. Quoniam tu, Domine, suavis et mitis, et multae misericordiae omnibus invocantibus te. Audimus percipe, Domine, orationem meam, et intende vocem imprecationis meae. In die tribulationis meae clamavi ad te, quia exaudies me. Non respingis sublicis, Domine, et institut opera tua. Omnes gentes quascumque glorificabunt nomen tuum. Hodie majestas et facies mirabilia. Tu es Deus solus. Doce me, Domine, viam tuam, et ingrediar in veritate tua. Simplex factor meum, ut timeam nomen tuum. Confiteor tibi, Domine Deus meus, in toto corde meo, et glorificabo nomen tuum in aeternum. Quia misericordia tua magna est super me, et tenuisti animam meam ex inferno inferiori. Deus superbi insurrexerunt super me, et synagoga potentiam flexierunt animam meam, et non posuerunt ei in conspectu suo. Et tu, Domine, Deus Israelis misericors, patiens et multae misericordiae et veritatis. Respice in me et miserere mei, da fortitudinem tuam puero tuo, et salvum fac filium ancillae tuae. Fac me consilium in bonum, ut videam qui luderunt me et confundantur. Quoniam tu, Domine, adiuvisti me et consalvatus esse. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sana, Domine, animam meam, quia peccavit tibi. Sest Jumal ei ole teinud surma ega tunne rõõmu elavate hukkumisest. Tema on ju kõik loonud, et see jääks, ja mis maailmas on sündinud, on tarbetu. Sest õigus on surematu. Cui ma pülliksin surma pimeduses, es karda ma kurja. Sest sinä, Issand, oled minuga. Palvetan, alasta Jumala, tee, et suu sulame ei salveta, et Issand armastus oled heaks arvanud preestri auritsele kutsele, rõõmutseks igavesti taevases auhirguses, meie Issanda Jeesuse Kristuse kaudu. Amen.